Haino hai tini taku khoroksa kothuma suira hormani kha khaye narao video bai paithak jora kri tongkhe belai kheno bini suira hormani kothuma no chajagwana hanai abage narao video bai paithak jora kri tongdi hambai Ani khapurma khani khakchangma nungno saiman dugya bufurbo ungkha nanamang nainani sano obukha salbusubu tongno chini halo ayo busukbo bini o hamjakmani nonoto yi salsa imang nungmani o imang rok tini mukthang ungliya ani nini be ani yarang thangcha tongmani bahai tabu chowai thangka kopala krai ani nangbai malai nani nungano hada hamjakya abule ang saimanya haipano angleno no hamjago horo thoibo nonomang imang nuko haino tongoibo nonomang muito mano bumti bukhana roi nonoba asuk pongmaya ungkhana ani wanchukma amuno yang masingo nangbai malaya phano ayang masingo phano nangbai malai thang aw bayro takuni soiro hormani kothomano kha khay norok belekeno chaja khala hanai norok jodi chaja moto onkai like ka share ready tolaw comment khai sahardi te nini bo to onka amti ro ke nang bang ba contact oi mano hamba